Dwi'n dod o'r Gaiman yn ganol Fringe Boot yn Patagonia. Oedd yn arfer fyw yn bentri fach dawel, ond mae di newid erbyn hyn. Dwi yma yng Nghaerdydd am gyfnod o 6 wythnos mwyn dilyn y cwrs hyfforddi twtoriaeth yma am galw fo. Mae fy nheulu I o chordad yn dod o Dysgu yng ngogledd Cymru. O'n i'n gofio siarad gyda nain a taid pan o'n i'n fach. Ar ôl I mi golli nhw, doedd na ddim gysylltiad gyda'r iaith. A wedyn, yn y 90au nes I ailgydio ynddo fo a dechrau o'r dim bron iawn. Be sy'n diddorol ar hyn o bryd, mae'r iaith Cymraeg wedi troi yn ffasiynol neu wedi ennill y statws falle. Yr holl gysylltiadau yma yn gwneud y wahaniaeth. Enghraifft, bydd yr tîm rygbi genedlaethol Cymru yn mynd lawr i'r Gaiman a helpu'r plant bach y glwb lleol, sef y Drai Goch. A wedyn, wrth gwrs, mae bobl sydd ddim o dras Cymraeg yn gweld y beth yma a cymaint o sŵn amdanyn nhw, y radio a thyledu a'r papurau lleol. Wedyn maen nhw eisiau, mae hwn yn fyw, mae'r iaith yn fyw. Dio ddim yn hen beth. A wedyn maen nhw eisiau cymryd i'r rhan rhywsut. A wedyn maen nhw'n benderfynu am bod ni blant i'r ysgolion Gymraeg. Neu hyd yn oed maen nhw eisiau gael rhyw syniad beth ydy'r iaith neu o leia dweud, helo, sut ydych chi? A da ni'n cael nhw mewn dosbarthiadau. O safbwynt yr byd pêl-droed, dwi wedi bod yn ysbio ar rai gemau yma yng Nghymru. A mae rhaid mi gyfadda bod y safon yn da iawn a dwi wedi wir. Ond mae gennym ni yn yr ariannu'n chwaraewyr arbennig o dda. A dwi'n credu, dwi'n eisiau brifo neb, gofiwch, ond dwi'n credu bod ni'n dipyn bach yn well na chi. Chi'n lwcus iawn, fyswn i'n dweud, oherwydd da chi'n cael radio a thyledu yn yr iaith Gymraeg yma. Does gynnon ni ddim fath o beth. Mae yna rai bethau yn atgoffa fi o Batagonia yma yng Nghaerdydd. Maen nhw'n godi hiraeth arna I. Ac yn y flwyddyn 2015, da ni'n dathlu yr camlwydian a hanner nes bod y Cymru gyntaf wedi gyrraedd neu wedi glanio yn Porthmadryn. A fi'n llawer iawn o bethau ymlaen y flwyddyn honno a dwi'n gobeithio gweld llawer iawn o ffrindiau o Cymru draw ym Patagonia. Felly, dewch aton ni yn y flwyddyn 2015, cewch chi groeso mawr, ymarfer eich Gymraeg a gael asados allan ar y baith a digon o wyn goch.